Governu Japaun enserra ona Expo ne'ebé mak hala'o durante fulan neen iha Osaka. Enserramentu Expo iha Osaka, Japaun, partisipa husi membru governu husi nasaun 180 resin, inklui Timor-Leste, ne'ebé mak partisipa husi Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Ministru Turizmu no Ambiente Francisco Kalbuadi Lay, no Ministru Interiór. Iha enserramentu ne'e, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente Francisco Kalbuadi Lay agradese ba governu Japaun, tanba Timor-Leste bele partisipa ona Expo iha Osaka ne'e, no durante fulan neen, buat hotu la'o ho di'ak. I durante Expo, hanesan ohin serimónia enserramentu ne'ebé maka atende ka partisipa husi kaisar rasik, ne'ebé ema barak mai husi mundu tomak, mai asiste ou partisipa iha enserramentu ne'e, tanba iha Expo ida-ne'e partisipa husi 180 e tal nações. Mak mai, i ema ne'ebé partisipa mai durante fulan neen ne'e mak 28 milhões de visitantes. Ne'ebé ne'e oportunidade di'ak ida tebetebes para promove ita-nia rai, i liuliu koneksaun entre ema ba ema, ita dehan katak di'ak tebetebes ba diálogu, ba koñese malu, liuliu culture exchange ka interkámbiu iha kulturál, interkámbiu iha área oioin. Promove mós turizmu, ambiente, nune'e mós iha liuliu parte ekonomia nian. Expo ne'ebé maka enserra husi liurai no Primeiru-Ministru Japaun ne'e, no tuir planu sei kontinua fali iha nasaun Arábia Saudita iha tinan 2030. Lamberto da Silva, GMN.